والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، اللهم فاجعل الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا ودعوة مستجابة. Naawuni deemi ti daadua, Naawuni deemi ti sunsi, Naawuni zɔbi ti nambɔɣu, Naawuni chɛli ti taya m-paŋ ti, Naawuni nyɛhimi ti zunubnim ni jɛndi nyɛ shɛli. Ti sarigiya ka tum miligi ni ŋun kpɛŋla Duuma, ti bɔri gaafara, ti bɔri chɛmpaŋ, ti bɔri ni o kpahi yaɣi ti ti. Naawuni niŋ lala ti ti. Ti lahi paɣir o ni o gahim ti ni musulinsi daadiini shɛli ŋɔ. Naawuni chɛli ti di zuɣu ni nti ku ti ti kum dali ka ti jɛndi nyɛla musulinima. Ti suhir o ni o di lahi labisi ti chɛfurilim ni. O mi gum ti ka taɣi ti ka chɛ chɛfurilim maa di tuma. O deemi ti nolɔri. N Duuma Naawuni, nyini m-mi nolɔra ka ti pahi nolɔriba ni. Di bahi bamli yuuni ŋɔ noli ŋɔ dabisa ayi ŋɔ ni biisim maa ni tulim maa di ka zaŋ buɣisi. Di zooya pam ka shɛba deei bɛ deei bɛ maani deei bɛ puya ŋɔ ka yirina. Di zuɣu ka Naawuni yɛli ni ŋuni m-mi nolɔra ni chaŋla deei luɣ shɛli polo ka bɛ yɛli ma ni Milkom kpɛma o gba yɛn lomi n-ti a sɔhiba n-ni bala ka a gbaai ti nya ka o ni shee o kabiya ka bɛ yɛli ni o ku kabi ka o paɣi musulinim pam ni ti kpaŋli ti maŋ paai wɔɣiri maa shee bi nyuhi o kom. Di zuɣu ti suhuri ti Duuma Naawuni o kum ti noli ŋɔ ti ti. Naawuni barigim biisim maa ni tulim maa ti ti. Naawuni sɔŋ ti ni noli maa lobu. Ti suhuri kpiɔŋlan Duuma, ti laamba, ti daalifa kpamba, ti musulintaba ban labi ŋun kpiɔŋlan Duuma sani, Naawuni zɔri ba nambɔɣu. Naawuni malim bɛ chibo maa. N Duuma Naawuni niŋ m ba yarida. Naawuni zaŋ ba pahi zuɣusumanim ni. Naawuni ʒilim ba o yili din gahim la ni, Jannatul Firdausi ni. Ban mi na be biɛhigu ni, n Duuma Naawuni niŋ alibarika niŋ ti mini ba zaasa biɛhisi puuni, ka doli ti mini ba zaasa nyɛviya, ka niŋ alaafee niŋ nyɛviya maa ni. Ka niŋ imaani niŋ nyɛviya maa ni n Duuma Naawuni, ka guli ka taɣili ka chɛ Shietaani. Ti gahindi adu'a tiri ti daalifa kpɛma, ti toondana Afa Sa'id, Naawuni pahimi o alaafee. N Duuma Naawuni, o ni vaani ti shɛŋa ni o ni nyura ni o ni ʒɛra ni o ni chibira ni o ni sura, Naawuni chɛ ka di nyɛ alaafee din zaŋ ti o, alaafee shɛli shifaa'an laa yugaadiru sakama, alaafee shɛli din yɛn kana ka dɔri bimbirili ku lahi be o niŋgbuŋ ni, di mi ku lahi kpe niŋgbuŋ maa ni. O zuɣulan pa ti daalifa Fatanko Nima Naawuni pahimi ti mini o zaasa alaafee. Naawuni niŋ alibarika niŋ ti zaasa nyɛviya ni ka ti ti nyɛvili waɣila ni alaafee. Naam! Lala ka ti ʒiini yili din gahim ŋɔ ni m-bɔhindi Naawuni na ti tamlan litaafi ŋɔ. N karindi n Duuma Naawuni na ti tamlan litaafi ŋɔ. Karim maa puuni ka ti ti karim paagi chɛfurinima, buɣujɛmdiba, bɛ ni daa maani anabi ansarisi shɛŋa ni din bi daa mali o n-kpɛriti kpɛriti shɛŋa n-bɔri ni bɛ fiɛlim o, n-bɔri ni bɛ chɔɣim o. Naawuni ni bi tim o na timsiri shɛli maa ka o kpalim bɛ ni ka bɛ tahi Naawuni tuuntali maa hal ka di ti saɣi ka bɛ bɔhir o bɔh shɛŋa nti bɔhir o chiyaama yiɣisibu di dali ni jɛndi nyɛ dahin shɛli o wuhim ba li o kul tiri wuhi ba ka n Duuma Naawuni na ti tam lan mi kpaɣ alikauli ni o ni sab o daanab zuɣu ŋun bɔhi biɛri ti o daanabi ni o daadiini ni o daalkur'aani ni ŋun kam nyɛ ŋun doli Naawuni ka ti o yɛlimaŋli. Dini n-nyɛ n Duuma Naawuni na ti tamlana o siɣisi aaya na ni o ti baŋsi o daanab Muhammadu ni bɛ ni bɔhi o bɔhi shɛli ŋɔ maa, ni o ti zaŋ ti jawaabi ni bɛ ni bɔhi o bɔhi shɛli ŋɔ maa. Dini n-nyɛ n Duuma Naawuni yɛla Alkur'aani puuni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. نعم lala aaya ŋɔ di yaɣ shɛli ni ka ti be ŋɔ, Yasalunaka ani saa'ati ayyaana mursaaha. Bɛ bɔhiri a chiyaama yɛla, ayyaana mursaaha, bɔndali, bɔ saha wuhimi ti Ka ti sa karim baŋ ni bɛ daa bɔhiri lala bɔhisi ŋɔ maa ni yɛl shɛŋa zuɣu ni sababinima. Bɛ bi bɔhiri li mi yoli sababi din lee chɛ ka bɛ bɔhira. Ti sa baŋya takziiban. واستبعادا وكفرا وعنادا واستهزاء يلا شمو تكذيبا نبي الله سجن من ذلك بوجوده دكتور بكان وكل المزعوم ببهرما كان نفس الشريف أن أنا محمد رأي وقيامة يقسمها وهي المغرب تكذيبا واستبعادا ببهرما كبر نبا أن لكتنا دبكتنا hankali ku tooi deeli ka duniya kuli beni n ti lahi kani mustahil di ku tooi niŋ ka bi niŋli istibaadi n bɔri ni bi yɛli ni din niŋ katiŋ pam di kpari wumbu di ku tooi wum o bahim lala yɛtɔɣa maa ka yɛtɔɣa ka o yɛri ŋɔ maa wa kufran ni chɛfirilim chɛfirilim binshɛɣu bi chihiri di sani din tooi niŋ kam din tooi yɛli kam din tooi zaɣisi kam Naawuni gum ti ni chɛfirilim wa inaadan ni nir nyɛ yɛlimaŋli ka zaɣisi deebu ni nir nyɛ yɛlimaŋli ka zaɣisi wumbu ta'annut o ku miri hakiika amaa o ku deei wastihzaa'an naan sarisi kaman dama Naawuni na ti tamdana o ni yɛli Alkur'aani puuni lala aaya maa zuɣu ni ti sabi naai din wuhiri ni bɛ ni bɔhiri li ni sababi shɛŋa ni kani ŋɔ maa di aayanim yɛn kana ti sapɔɔti li ŋɔ. Di zuɣu tam shɛli kam bɛ mi bi ni di ku tooi niŋ, bɛ mi bi ni di kani, bɛ bɔrila yomyom. Di yi shiri nyɛla di benimi nyin kpɛɣu bi kana. Di sokam dama Naawuni yɛli, Yasta'jilu biha يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها Ban ka ti asiya ni dina, ban niriba tiri Naawuni ni yɛli shɛm ni o tuma Muhammad ni yɛli shɛm maa, yastaajilu biha alladhina laa yu'minuuna biha, bɛ bi tiri yɛlimaŋli. Naawuni yɛliya o, o tuma Muhammad n-yɛli o, ban sabi ka yɛlimaŋli n-nyɛ li, di ku tooi niŋ. Di zuɣu bɛ bɔrila yomyom. Di shiri nyɛ yɛlimaŋli din chɛ ka di kana. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuuna biha. Ban bi ti Chiyaama maa yɛlimaŋli ŋɔ maa, bɛ bɔri yomyom pam, bɛ jiɣi n-tirimi ni bɛ nya kaman ka yɛlimaŋli ka a yɛli maa, ni bɛ nya kaman a yi shiri nyɛla doo, ni bɛ niŋ a ŋma bee a nara n-nyɛ a yɛn yɛli shɛm. Ka dama Naawuni na ti damdana chɛfurilim ŋɔ ŋuna din ni tooi niŋ kam kaman ni di kul yɛli shɛm. Binshɛɣu bi chihiri di sani. Amaa muɣiminnim ŋɔ ŋuna bɛ ti be di ko, wula n-nyɛ muɣiminnima? والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق Ban ti Naawuni na ti tamya n-yɛlimaŋli. Ka ti o tumo Muhammadu yɛlimaŋli, ka ti o daadiini ŋɔ yɛlimaŋli, ka ti o litaafi ŋɔ yɛlimaŋli, ka ti Chiyaama yɛlimaŋli. Kaman dabisili beni, Yawmul Aakhir, dabisa zaasa bahibu, ka dunia lahi kani, ka dunia naai, ka ti kuli chi o ma. Ka shɛli min yɛn niŋli chiyaama maa n-yɛn yiɣisi. Di malila di daalaamanima, di malila di saha, di malila di wakati. Yi jiɣiriba zuɣu ni yi bɔhigu din yɛn n-yuhi Muhammadu di zuɣu ku chɛ ka n Duuma Naawuni chɛ ka di kana yoma. Naawuni ku sabimi zali din yɛn kana saha shɛli ni. Bɔhimi o naŋgbanvoya tuhili o bi taɣili na yi ni bɔri li saha shɛli maa, di bi wuhiri ni di kani. Di saha maa yi kana yi ni baŋ. Di zuɣu walladhina amanu walladhina amanu mushfiquna minha ban ti yɛlimaŋli ni dina ban malila dabiɛm ni niŋ wɔrimi dabiɛm yɛn ti ba yɛlli domi bɛ mi dabisili maa dali yɛtɔɣ shɛli din yɛn beni nimaani maa ni ka ti sa zani. Amaa ti ni ti aaya maa ka kana ti zani dabisili maa zuɣu ni. Di zuɣu aaya maa yɛlila wula? والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. Ban ti yɛlimaŋli ni dini maa, mushfiquuna minha, bɛ malila dabiɛm ni dina. Di zuɣu bɛ ku bɔhi bɔhi shɛli din yɛn nyɛ ʒiri labisibu niŋ Anabi Muhammadu ni. Bɛ mi ku bɔhi bɔhi shɛli din yɛn bɔhiri kaman di be katiŋa, di ku tooi niŋ, di kpari wumbu. Bɛ mi ku bɔhi bɔhi shɛli din yɛn nyɛ ansarisi bee chɛfurilim yɛtɔɣa. Bɛ mali dabiɛm ni dina. Di zuɣu chɛya ka bɛ tumdi tuun shɛŋa dabisili maa ni di sa kana. Ka bɛ nya soochi Naawuni na ti tamlan sani, ka bɛ nya bɛ Duuma Naawuni na ti tamlan yɛrida ni o namɔbu, mushfiquuna minha. Ka ti lala dabisili maa yɛlimaŋli, domin di pahi bela iimaani daantalisi puuni. Ti malila musulinsi daantalisi anu, arkaanul islaam, musulinsi daantalisi nyɛla dibaanu. Ka ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli ni o tumo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ka zali biɛri o puhira, ka yihiri zaka n-tiri zaka, ka lɔri noli din be nolɔr shɛli ni ŋɔ daantaligi n-nyɛ li. Yi ko yi beni ka di chaŋ haʒi musulinsi daantalisi maa dibaanu, Buniya al-islaamu ala khamsin, ka imaani mali daantalisi ayɔbu, daantal yindi yi piigi a musulinsi maa zaa luya, a musulinsi maa zaa wurinya. Dini n-nyɛ bɔŋɔ, an tu'mina billah, ka a ti Naawuni na ti tamlana, wa yɛlimaŋli ni Naawuni, wa nadan tali wa bɛŋu, wa malaikati, ka ti yɛlimaŋli ni o malaikunima, wa kutubi, n-ti yɛlimaŋli ni o kundunima, wa rusuli, n-ti yɛlimaŋli ni o tuumba. Walyawmi al-akhir, ni dabisa zaasa bahigu dini nyɛ Chiyaama, di beni ka di yɛn yiɣisi. Wa tu'mina bil-qadari khayrihi wa sharrihi, ni kadara Naawuni ni pun pu yɛl shɛŋa zali ka di niŋdi biɛhigu puuni, di ti niŋ ka a ti di yɛlimaŋli. To di zuɣu ban ŋun ŋuna mushrikuuna minha. Ka bɛ kɔŋko. Waya'lamuuna annaha al-haqq. Waya'lamuuna annaha al-haqq. Ka ku mi kpar ka mali dihi tabili, ka zilisigu kaba, ka biɛhim kaba, annaha al-haqq. Kaman Chiyaama maa yiɣisibu maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di shiri nyɛla yɛlimaŋli. Naawuni n-yɛli li. Naawuni mi ku ŋma ʒiri. Anabi n-yɛli li, o mi yɛlimi ni Naawuni na ti tamlana baŋsim ni o Naawuni na ti tamlana o ni wuhi o li shɛm di niŋ yɛlimaŋli. Ya'lamuuna annaha al-haqqu, di zuɣu a bi ti Chiyaama yɛlimaŋli di beni dabisili kanna ka dunia yɛn naai ka ti kuli chi o ba. Din ka bi kana ti bɔhiri Anabi Muhammadu ŋɔ maa. Amaa ninvuɣ shɛb ban bi ti Naawuni yɛlimaŋli ban pa lala zaa ŋɔ puuni, din ka nima Naawuni na ti tamda na ka o bɔhiri ka yɛri ŋɔ maa. Ala inna alladhina yumaruna fi saa'ati lafi dalalin ba'id. Dama Naawuni na ti tamda na ni a nya yɛla maa ni nyɛ shɛm. Ban nyɛ ninvuɣ shɛba yumaaruun, ban mali zilsigu, ban mali gadama, ban mali naŋgbankpɛm ni Chiyaama yiɣisibu, Nduma Naawuni yɛli ba la wula? Lafi dalalin ba'id. Ka bannim ban zaasa be bɔrigimsim ni, ka bɛ bɔrigimsim maa ka di kpe yɔɣu, bɛ ku lahi nya yɛlimaŋli. Bɛ ka ta ŋɔ n-nyɛ za'ama alladhina kafaru. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Di ku fuugi zaamani tun Annabi Muhammadu zaamani maa ni zaamani kam puuni lala niriba yɛn benimi ban bi saɣiti ni chiyaama beni. Ban bi saɣiti ni ti kpi ka bɛ neei ti, ti ni kpi ka bɛ yiɣisi ti. Ban bi saɣiti alizanda mini buɣim ka di beni. Ban bi saɣiti ka balli mali azaaba. Kandoma Naawuni tabiti wuhiri ti bɛ puuni shɛba ban mali gadama ni naŋgbankpɛm ni bala lala nim maa bɛ niŋ gadama ka niŋ naŋgbankpɛm ka niŋ zalisigu n-yɛli wula? Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Ni bɛ pala ninvuɣ shɛb ban yɛn kpi ka bɛ lahi neei ba, aai, di chihira ka ti kpi ka bɛ lahi neei ti, ŋɔ ŋuna hankali ku deei li. Di zuɣu a ni nya ba bɛ tumdila tuun shɛŋa domin o bi mi ni kamani o kum nyaaŋa yiɣisibu beni, ka vihigu beni, ka hisaabu beni, ka ti yɛn zaŋ Naawuni na ti tam lan tooni, o ni tooi niŋ kam an lan yub'athu, bɛ ku neei ba. Ka n doma Naawuni na ti tam lan yɛn pooi nam n-dihi li tabili ti ba, ka yɛli ba wula? Qul bala wa Rabbi. Muhammadu yɛlim ba, Ni man Naawuni po n-nam ni n nam zaati ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di yɛlimaŋli nyɛla wula? Latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum. Latub'athunna, yi kpi bɛ ni yiɣisi ya, yi kpi bɛ ni neei ya, Bɛ mi neeya, thumma latunabba'un, yi ni daa tum tuun shɛli kam yi dunia biɛhigu puuni, man Naawuni na ti tam lana ni ti nya di lahibali. Domin sokam ni tumdi maa bi maali li mi laasabu n-zaan o ka di chani o takari bandi ni, ka di chani o faali ni, ka di chani o folda ni. Di zaasa bi paali li niŋ biɛɣuni ka bɛ sa yɛn chɛ ka a baŋ ni a daa tum n-ŋɔ ka tum n-ŋɔ ka tum n-ŋɔ. Latub'athun thumma latunabba'unna bima amiltum, yi ni daa tum tuun shɛŋa zaa, khayran am sharran, alkhairi n-daa nyɛ li, zaɣ biɛɣu n-daa nyɛ li, man Naawuni ni chɛ ka bɛ ti nya di lahibali ka yi maŋmaŋ karim li dindali maa. Thumma latunabba'unna bima amiltum, ka yɛli ba wula? Wadhalika ala Allahi yasir. Ni din niŋ maa di nyɛla soochi Naawuni sani, ka wuriguri ha nyɛli, simple, to di zuɣu di zilsiri chiyaama. Tumma ka mi naan chaŋ chiyaama n-ti zani a kpaaku zuɣu n-ti deei bɔhisi ka bɛ viɛha ka a naan gari baariya n-chaŋ a ni yɛn chaŋ luɣ shɛli polo, imma aljanna wa imma annaar, imma alizanda ni Naawuni chaɣ ti dabiɛri ni bee buɣim ni. Tɔ di zuɣu lala niŋ ŋɔ maa, mu'minnima mushrikuuna minha, bɛ mali dabiɛm pam ni dina. Bɔzuɣu? Di kamina ka bɛ yɛli. Bɛ niŋ experience li mi. Ka bo dabiɛm m-bala bɛ teei Naawuni yɛlimaŋli? Domin bɛ mi a lala dabisili ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li kaman Naawuni na ti kanna na tinsa n-vooi aaya shɛli ni dabisili kanna Surat Al-Hajj. Bismillahi Rahmani Rahim Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Dabisili maa zuɣu, din ʒi n-guli ti ŋɔ maa zuɣu, Naawuni boli ninsalinim zaasa naŋgbanyaŋ o litaafi din timsi ka bari ŋɔ ni, N biɛri ni a gba biɛri ni, Musulimi ni muɣimini biɛri ni, ŋun pa musulimi ŋɔ biɛri ni, domini ninsali n-nyɛ o gba ni ti zaɣisa naŋgbanyin ti niŋmi wula? Ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum. Zomiya yi Duuma Naawuni na ti tamla n dabiɛm. Bomiya wuntia yi mini yi Duuma Naawuni na ti tamla n sunsuuni. Paɣi ya yi maŋ ka chɛ n Duuma Naawuni ni mum ya yɛl shɛŋa. Zani ya yi Duuma Naawuni na ti tamla n tarisi ni nyɛ luɣ shɛŋa, ka di yi pa lala dabisili kanna. Lala dabisili maa dini n-nyɛ Chiyaama yiɣisibu, di yi ti yiɣisi wula n-yɛn nyɛ li? Inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'aziim. Chiyaama yiɣisibu la maa din ti yɛn damdamdi shɛŋa yaa, Inna zalzalata as-saa'a shay'un 'aziim, di nyɛla yɛl shɛli ni tuun shɛli din nyɛ din timsi ka bara ka yɛtɔɣ bili n-nyɛ li. Chiyaama bi yɛn yiɣisi shee tiŋgbani maŋmaŋ lahi ka o maŋ ni, dindali maa a ni baŋ ni chiyaama yiɣisiya. Ka di dam zaŋzaŋi ka yɛma ti ya waɣila ŋɔ zaasa di wurinya, zoya wurinya, mɔɣa ni kulisi di kpeya n-kpe tab ni ka di lɛbi mɔɣ yindi. Teeku kam ka di zaa laɣim taba. Chɛma yiɣisibu bi niŋ izi. Ti kuliga din ku be kpɛŋŋɔ ŋɔ mɔɣ palli ni din daa chee di daa be ti wula. To dabisili kanna ka dunia kulisi zaa ka di zaa yɛn chee n-kpe tab ni ka dunia zaa sa ti yi kom ka a be ya. Shi din ka a mali n-guli li ka chani ti bɔhiri li. Ka labisiri ʒiri niŋdi di ni, ka lihiri ni di be katiŋa di ku tooi wum, di ku tooi niŋ. Inna zalzalata saa'a shay'un azim, yɛli timsili n-nyɛ li, ka ŋmaligi yɛli ti wula. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Dindali maa ti ti nya li. Ka di pala sɔllahiya yɛla, domin di ti niŋ bole yɛn niŋ. Tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Paɣa ŋun kam ŋun ti nyɛ ŋun nyuhiri o bia bihim, bɔzuɣu di kamina ka bɛ nyɛri. Bɛ mini experience li mi ka bo dabiɛm m-bala bɛ tila Naawuni yɛlimaŋli, domin bɛ mila lala dabisili ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li kaman Naawuni na ti tamlana tinsa n-vooi aaya shɛli ni dabisili kanna Surat Al-Hajj. Bismillahi Rahmani Rahim Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma. Dabisili maa zuɣu din ʒi n-guli ti ŋɔ maa zuɣu Naawuni boli ninsalinim zaasa naŋgbanyiŋ o litaafi din timsi ka bari ŋɔ ni n beri ni a gba beri ni musulimi ni muɣmini beri ni ŋun pa musulimi o beri ni domin ninsali n-nyɛ o gba. Ni ti zaasa naŋgbanyiŋ ti niŋmi wula? Zomiya yi Duuma Naawuni na ti tamla n dabiɛm. Bomiya wuntia yi mini yi Duuma Naawuni na ti tamla n sunsuuni. Taɣim ya yi maŋ ka chɛ n Duuma Naawuni ni mɔŋ ya yɛl shɛŋa. Zani ya yi Duuma Naawuni na ti tamla n tarisi ni nyɛ luɣ shɛŋa. Ka di pa lala dabisili kanna. Lala dabisili maa dini n-nyɛ Chiyaama yiɣisibu, di yi ti yiɣisi wula n-yɛn nyɛ li? Inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'aziim. Chiyaama yiɣisibu la yaa, din ti yɛn damdamdi shɛŋa yaa. Inna zalzalata as-saa'a shay'un 'aziim. Di nyɛla yɛl shɛli ni tuun shɛli din nyɛ din timsi ka bara ka yɛtɔɣ bili n-nyɛ li. Chiyaama bi yɛn yiɣisi shee tiŋgbani maŋmaŋ lahi ka o maŋ ni, dindali maa a ni baŋ ni chiyaama yiɣisiya ka di dam zaŋzaŋi. Ka yɛma ti ya waɣila ŋɔ zaasa di wurinya, zoya wurinya, mɔɣa ni kulisi di kpeeya n-kpe tab ni ka di lɛbi mɔɣ yindi. Teeku kam ka di zaa laɣim taba. Chama yiɣisibu bi niŋ izi. Ti kuligi din ku be kpɛŋŋɔ ŋɔ mɔɣu palli ni din daa chee di daa be ti wula. To dabisili kanna ka dunia kulisi zaa ka di zaa yɛn chee n-kpe tab ni ka dunia zaa sa ti kom ka a be ya. Shidin ka a mali n-guli li ka chani ti bɔhiri li. Ka labisiri ʒiri niŋdi di ni, ka lihiri ni di be katiŋa di ku tooi wum, di ku tooi niŋ. Inna zalzalata saa'a shay'un azim, yɛli timsili n-nyɛ li. Ka ŋmaligi yɛli ti wula? Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Dindali maa ti ti nyɛli ka di pala soli lahi yɛn yɛla domin di ti niŋ bole yɛn niŋ. تذهل كل مرضعة عما أرضعت Paɣa ŋun kam ŋun ti nyɛ ŋun nyuhiri o bia bihim n-wɔɣisiri o bia bihim ka damdi maa dam. تضع كل ذات حمل عن ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت فعن بهم ومعصر بهم وينبغ في زعب يعمل لم كما البفام كجبيما Domin dabiɛm shɛli ŋɔ n-nyɛ maa, dambu shɛli din dam maa, daadam hankali ku tooi deei li, tibili ku tooi deei li, nina ku tooi nya li. Yuli nyɛ man na mɔɣu ni o bia, amaa dindali maa dabiɛm maa yɛn chɛmi ka o gbabigi biɛli maa bahi ka guui ka chɛ o ka bi kɔŋko. وتضع كل ذات حمل حملها. Paɣa ŋun ti mali tamaha n-gbubi puli ʒiya, chira o wali nyɛli, chira o lɔri nyɛli, ka o bahi puli maa ka o dɔɣim dali na bi paagi dabiɛm. Yi zaasa nyari ni dunia ŋɔ paɣiba pam bɛ puya ni saɣinda ka di nyɛla kaman damli biɛla ŋ-ŋɔ n-kuli dam ka puli maa saɣim. To dindali maa ŋun ŋuna paɣa kuhinim zaa ni bahi puya maa ka bɛ dɔɣim dabisa na bi paagi, domin dabiɛm shɛli din yɛn beni dindali maa di ku tooi zaŋ buɣisi ka di kɔŋko. وترى الناس سكارى. Dindali maa ka a yɛn nya niriba ka ti zaasa Sukara ka di ŋmanila niriba n-nyu dam buɣi n-chani laana ka viiri gili na dabiɛm. So a ka o maŋ ni, ka tiŋgbani maa ka di mali ti damdi gilinda, ka ninsal yi nya o, o ninsal kpee, ka a lihiri kaman o nyɛla wula? O nyula dam buɣi ka laani maa. Naawuni yɛla ni ka lala m-bala maa, wula ka a di yɛn vooi maa? Ka dam ka so nyu. Dabiɛm n-kuuni niriba shɛm maa. Sɔŋ ka o ma ni di zuɣu chiyaama yiɣisibu di beni mi ka a zilisi li. Naawuni yɛla Alkur'aani puuni, Iza waqa'ati lwaqi'a. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza waqa'ati lwaqi'a. ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Di zuɣu Naawuni ŋun dihiri tabili ti ni di niŋ. Di zuɣu di yi ti niŋ idha waqa'ati l-waqi'a, Kiyama maa di yiɣisibu maa yi ti shiri yiɣisi, di niŋbu maa yi ti shiri niŋ, di tabbata maa yi ti shiri niŋ tabbata, di kandi maa na yi ti shiri kana, boli yɛn niŋ. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Di saha di lahi ka ʒiri zaŋ ti so, so zilisigu lahi ka n-ti so, sokam nyɛla o nimbaŋsi ni. Wahibu doya ka bɛ mal o buɣisiri kaɣili pumpɔŋɔ ti zaasa baŋya ni Chiyaama yiɣisiya. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Di gbaai ma ʒiri, di gbaai labisi ʒiri niŋ di ni. Ban di labisiri ʒiri niŋdi di ni la pumpɔŋɔ bɛ yi kpa baŋya ni reality di yi pa nyɛla yɛlimaŋli di niŋya. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Di niŋsim maa di saha di yi ti niŋ maa to ʒiri lahi ka di ni, biɛhim biɛɣu lahi ka di ni, zilisigu lahi ka di ni, maŋkudiɛli lahi ka di ni. Di ku lahi tooi niŋ zaɣ karili dama di niŋya laysa liwaqa'atiha kaadhiba ka a yɛn n duma naan yɛn wuhi ti niriba ni ti yɛn be shɛm. Wula ka bɛ yɛn be? Khafidatun rafi'a. Ka n duma Naawuni duhiri shɛba dindaligu maa ka siɣisiri shɛba dindali. Khafidatun rafi'a. Naawuni zaŋ ti pahi ban ti yɛn nyɛ rafi'a nim maa ni. Khafida. Shɛba ti yɛn chanila tiŋa down down. Domin buɣim ni ka bɛ yɛn zaŋ ba ti niŋ Naawuni di niŋ ti li la. Rafi'a, ka Naawuni kuri shɛba dindali ŋɔ maa, domin alizanda ni ka bɛ yɛn zaŋ ba ti niŋ Naawuni chaɣ ti sa ti be bɛ puuni. Ka yɛli wula? Idha rujjati l-ardu rajja. Dindali maa bɛ mi yɛn niŋ di yɛn pilimi ni tiŋgbani damli. Di tiŋgbani maa yi ti dam di dambu maa, ka bɔ niŋ? Rajja. Di yi ti dam di dambu maa. Wa bussati l-jibaalu bassa. Ka zoya ka di wurim di maŋa, zoli lahi ka tiŋgbani yaagu zuɣu. Ka tiŋgbani teeri maŋa, domini kunkuni lahi ka tiŋgbani yaaŋgu zuɣu. Zoli la ka tiŋgbani yaaŋgi zuɣu, luɣ shɛli polo din do la ka tiŋgbani yaaŋgi zuɣu, ka tiŋgbani maa teeri maŋa ka a kul lihirila pal waa. N Duuma Naawuni na ti tamlana bi bɔhi Annabi Muhammadu, Zoya yɛn ti bela ya? Yas'alunaka anil jibal. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Bɛ bɔhi wa zaŋ chaŋ zoya polo, ka dindali maa zoya yaɣa ni ti yɛn be n Duuma Naawuni mini n nam zoli shɛm. O zaŋmi lɛbi ka di lɛbi awutaada di bani n-gbubi tiŋgbani, ka yiɣi o ti be ka tiŋgbani lahi ka o maŋ ni ŋɔ maa ti ku be dunia ŋɔ pa tiŋgbani damdi luɣ shɛŋa ka zoya maa beni. To Chiyaama dali n Duuma Naawuni na ti tamlana ŋɔ ti zoya soli ni di kpahimi di maŋa, di wurimmi di maŋa. Di zuɣu di ti niŋ bɛ ni bɔhiri a maa ka n Duuma Naawuni yɛn tooi ja n-ti jawaabi ti o daanabi zoya di hala ni di biɛhiga din ti yɛn be shɛm. Faqul yansifuha Rabbi nasfa. Yɛlim ba, Ni a Duuma Naawuni ni ti tamlana o ti yɛn chɛmi ka zoya ka di nɛm kaman bɛ ni nɛmdi zim ka di pali shɛm la. Di yɛn wurimmi. Ka di wurim ka di kɔtomsi ŋmanila kamani zim ka bi nɛm. Yansifuha Rabbi nasfa, n-nyɛhi li ka di lahi karimaŋ ni di bi lahi yɛn beni. A tɛhiri ni kaman zoli ni biɛri ka nyin ti du nti tam di zuɣu zoya, di wuhiri nyɛ di lahi ka tiŋgbani yaangi zuɣu dindali ŋɔ maa. Ka yɛli wula? Fayadharuha qa'an safsafa. Ka chɛ ka tiŋgbani ŋɔ maa ka di lɛbi qa'an safsafa, ka di lɛbi tiŋgbani shɛli din teei di maŋa n-ku doya lala pɔu, ka naɣibu ni dubu lahi ka di puuni, di ku yɛn domi lala n-ku flat, naɣibu ni dubu di ka luɣ shɛli polo yaha. Chiyaama di tiŋgbani m-bala ka ti yɛn chaŋ ti zani nimaani ka sokam lihi o kpee. Tutu kani, tia kani, yili kani, varanda kani ka ti zaa ʒe pali waa maa ni. Naawuni wurim dunia ka labisi chiyaama na ni ti ti kpe chiyaama mi yɛla ni. Fayadharaha qa'an safsafa, ka chɛ ka tiŋgbani maa teeri maŋa ka kunkun daa lahi ka di zuɣu, ka zobili bee zo titali lahi ka di zuɣu, ka yɛli ti wula. La tara fiha iwajan wala amta. Di saha tiŋgbani maa a bi lahi yɛn nya luɣ shɛli polo ka di naɣi, a mi bi lahi yɛn nya luɣ shɛli polo ka di du, di ku yɛn ʒiɛla lala flat. Chiyaama di yiɣisibu daalaamanim puun shɛŋa m-bala ka n Duuma Naawuni yɛri ti. N Duuma Naawuni yɛri ti di yiɣisibu yɛtɔɣa ni ninsal ni bɔŋɔ maa, o bɔri ni o labisila ʒiri m-bah o tooni ni chiyaama maa kaman di kani Surat Al-Qiyama. Bismillahi Rahmani Rahim. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Kpɛŋɔ ka bɔri maa. Bal yuridu l-insaanu liyafjura amaama. Yɛla maa ni nyɛ shɛm maa, chɛla ninsal ni bɔŋɔ di bahi bam ni ninsal chɛfira. O bɔri mi ni o labisi ʒiri niŋ yɛl shɛli din be o tooni ŋɔ maa di di nyɛ chiyaama yiɣisibu. Bal yuridu l-insaanu liyafjura amaamahu. Ni o labisi ʒiri niŋ chiyaama yiɣisibu ni. O yi labisi ʒiri niŋ chiyaama yiɣisibu ni yaa, yafjur, a ni nya ka o niŋdi fujuur n-tumdi tuumbiɛri. Naawuni ni bɔŋɔ shɛli ka o niŋ li, dama ŋun ka dihi tabili ni chiyaama beni hal ka bɛ ti yɛn bɔh o, di daa chɛ bɔ so ka a niŋ ŋɔ, ka niŋ ŋɔ, ka niŋ ŋɔ, o kari yɛlimaŋli, o bi tiri yɛlimaŋli. Bal yuridu l-insaanu liyafjura amaama. Di zuɣu lala zuɣu chɛ ka o niŋdi wula? Yas'alu ayyaana yawmul qiyaama. O di n-ti ka chɛ m-bɔhira ni ka bɔ n-dali n-lee kuli nyɛ chiyaama maa. Yas'alu ayyaana yawmul qiyaama. M-bɔ m-bɔhiri tabila la ka chiyaama maa dali maa bɔ dali bala? Muhammadu yɛli ti ni yuuni ka taba bi mari o shiri baŋ ni anabi ni yɛlimaŋli nyɛ o ŋun chɛ ka di kana ti ni je waste of time yasalu ayyana yawmul qiyama ka naan bɔhira. Chiyaama maa dali kuli jɛndi nyɛla dabisi dini. Naawuni yɛliya. فإذا برق البصر. O ʒe n-guli di daalaamanim puuni shɛŋa di ti niŋ فإذا برق البصر di niŋbu gaba waa di yɛn chɛmi ka daadamanim nimbihi ŋɔ ka di bi lahi ʒe din ni ʒe shɛm maa barik di yɛn mirimirimi yina. Afa shɛba tiri fasara ka a kpali lihirila zaɣ piɛla ŋɔ maa dabiɛm kana ti gbaai li, ka zaɣ sabila maa yiɣi kafiri domin dabiɛm maa zuɣu. Barik al-basar din din jɛya straight maa ka di ŋmaligina ti kpa wata paɣa ŋɔ zuɣu. Di saha di puhi yina dabiɛm yɛn yihi li maa na. To di ŋɔ maa di ti niŋla a ni baŋ ni a ni bɔhiri dabisi shɛli maa di dali maa m-bala maa ka di kɔŋko. Wa khasafa al-qamar. Wa khasafa al-qamar. Chiyaama maa yiɣisibu yaa di yi ti niŋ ka n Duuma Naawuni na ti tamlana ka o chɛ ka goli di aske ka di barigi ka yi bi lahi nya li. Ka haske ni di neesim ka di niŋ ziri ka dunia sibigi ka so bi lahi nyari o kpee. Dindali maa di mi kanna. Bɛ na kuli kpe ti laati ka di be ti wula. Tɔndoma Naawuni laatinim ŋɔ maa dindali maa o yɛn chɛmi ka di zaasa o zaligu n-yɛn nyɛli dinzali maa ka di zaasa ka di vuui ka chɛ ti wa khasafa al-qamar. Ti zaasa mi ti ni be zaamani ŋɔ silimiinsi bi tooi kpaŋdi bɛ maŋa di ti niŋ ka wuntaŋ yɛn vali goli bee ka goli yɛn vali wuntaŋa kaman ti ni yɛri shɛm ka yi booni yi silimiinsi ni bi mo eclipse di nyɛ yuŋ ti dabiɛm yi bi nyari dabiɛm. Ka di na nyɛla biɛlabiɛla, to amaa Naawuni ni yɛli ti shɛm maa, Wa khasafa al-qamar, ka goli di neesim din di be liilii la, ka di zaasa chaŋ, ka so ku lahi tooi ʒeya ka nyari o kpee, ka dunia niŋ zirib, dunia niŋ lights off, Naawuni lights off m-bala dindali maa. Ka di kɔŋko. Wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Dindoma Naawuni chɛ ka bɛ laɣim goli mini wuntaŋa, wuntaŋ gba kani. Dindali maa Naawuni yɛli ni, Idha ash-shamsu kuwwirat. Idha ash-shamsu kuwwirat. Lala goli ŋɔ maa, wuntaŋ ŋɔ maa, o gba lahi kani. Wa idha. Bɛ laɣim o gba n-deegi o neesim. Wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar, ka laɣim wuntaŋa ni goli n-laɣim ba niŋ ya. Fasara baŋdiba bi yɛliya n-zaŋ ba fiili niŋ jahannama buɣim puuni ni buɣim maa ti niŋ biisim pahi ka ninsalinim kpɛri li. Ka bɛ fiili ba niŋ jahannama buɣim ni. Yuli ya ti ni be dabisi shɛŋa ŋɔ ni wuntaŋ ŋɔ biisim. Wallahi ajsamukum ala nnaari la taqwa, ti niŋgbuna ŋɔ ni Naawuni buɣim di ku tooi deei li. Wa ala tafriitikum naadimuun, ti mi fawɔa ti sanyoli cham. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun, ŋun kam di o maŋ zualinsi biɛɣuni, o sampaŋ o yɛn kpɛhi o maŋ luɣ shɛli polo, ka bɛ viɛli bɛ baayi maa zaasa n-zaŋ ba labi niŋ jahannama buɣim puuni. Ni di niŋ biisim viɛnyɛliŋga, n-nyɔhi niriba viɛnyɛliŋga, n-ʒe niriba viɛnyɛliŋga, n-niŋ niriba azaaba viɛnyɛliŋga. Naawuni na ti tam lan gum ti ni buɣim, o jumi'a ash-shamsu wal-qamar, dindali maa yaa. Ka ninsal nya ŋɔ na ŋɔ maa zaa ka yɛli wula? Yaqulu l-insanu yawmaidhin ayna al-mafar. Dindali maa ka a yɛn baŋ yɛlimaŋli, Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Di niŋsim maa yi ti niŋ, zilisigu lahi kani, naŋgbankpɛm lahi kani, biɛhim lahi kani. Dindali ka a yɛn ʒiya yɛra, Yaqulu l-insanu yawmaidhin. Aina al-mafar, zaŋ tiligi biɛni, ya ka ti kpɔra, ya ka ti wumda, ŋuna yɛn faai ti bahi. Naawuni na ti tam lan tiri ti jawaabu ka yɛli wula? Kalla la wazar. Dindali maa kai, yim di yɛla ni a ni tɛhiri shɛli maa di ku tooi niŋ ka zo n-tiligi dali m-bala. Fukumsi dali m-bala, zaligu dali m-bala, vihigu dali m-bala. Yi ni daa di yi nyaɣisim shɛli dunia ni ti pa wumli la zuɣu ka yi yɛn nya li. Kalla laa wazar. Yi zaasa yi kul zɔri ka wula? Ya ka yɛn ti zani. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Ti zaa yɛn laɣimmi Naawuni tooni biɛɣu ni zaadali. Di zuɣu tummi ka mi, niŋmi ka mi, Ila rabbika yawmaidhin mustaqar. Ti zaa yɛn laɣimla Naawuni na ti tam lan tooni ni o niŋ ti hisaabi, ni o niŋ ti vihigu, ka yo sokam o tuma sanyoo. O ni yɛn kulisi shɛba alizanda ka o zaŋ ba kulisi, Naawuni chaɣ ti sa be bɛ ni. O ni yɛn zaŋ shɛba mi kulisi buɣim ni, ka bɛ chaŋ bɛ buɣim ni, Naawuni gum ti ni buɣim. Dama Naawuni na ti tam lala, o wuhiri ti lala dabisili ŋɔ maa, Iza samaa'u nfatarat. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza samaa'u nfatarat. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. Din chɛ ka ti zani kpɛŋ ŋɔ aya maa yɛli ti wallazina amanu mushfiquna minha. Ban ti Chiyaama yɛlimaŋli bɛ malila dabiɛm ni dini, ka tumdi dabiɛm tuma, domin bɛ jɛnim sa dabiɛm maa sa ti kana nti di ba, ka ti yɛn wuhi di dabiɛm maa puuni shɛŋa din ka ti karindi maa. Di zooya pam Alkur'aani ni. Kpɛŋŋo maa Naawuni yɛrila wula? Idha as-samaa'u infatarat. Dindali maa ti ni lihiri sagban shɛli ŋɔ maa ti ku lahi nya li ka di ŋme n-ʒiya kaman ti ni nya ka di ŋme n-ʒiya shɛm ŋɔ maa. Di yɛn ti n cheecheemi, di yɛn ti n chibchibila voya n cheechee. Bɔzuɣu Naawuni chɛ ka di chɛhi maa domin malaikunim siɣina. Bɛ yɛn bu shɛba ka bɛ bu ba m-bu ba sana n-taɣi ba kulisi Chiyaama dundɔŋgɔrigu maa ni. Di zuɣu mi bɛ yi yɛli ni soojanim yɛn kana ni bɛ daa bɔŋgɔ loori bɛ shɛna wula ka yi nyari ba? Salama mini kpiɔɣu a ku baŋ ni dee wali ka yi waɣa domin a ni yɛn chaŋ speed shɛli maa n guui guuri shɛli maa nyima maa yi paai a yɛn bɔhi ma ka bɔ zaŋ ma paai kpɛna. Tondoma Naawuni iza samaa'u nfatarat di yi ti cheecheei maa ka malaaikunim siɣirina chim chim kaman parachute ka bɛ bahi ba ka bɛ sheerila na. Wallahi Naawuni mali yaa pam di diɛmdi Naawuni. Wama ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Naawuni mali tɔbbihi ka malaikunim saɣina. Di yi niŋ lala ni bɔ yaha? Wa idha al-kawakibu intatharat. Dindali maa yaha a ni nya ka ŋmarisi ti lihiri ba zuɣusaa maa ka bɛ zaa chihi chihi luna tiŋgbani yaangu zuɣu. Naawuni na ti tamlim zaligu maa paaya, wadaali maa kauli maa paaya, di dindali kana. Yi nya yi nyab shɛli yi na ʒi nya, ka marisi zaa chihi chihi n-luna tiŋgbani yaaŋa zuɣu n-teegi n-yaɣiri tiŋgbani yaaŋa zuɣu, bɛ lahi ka zuɣusaa ka di kɔŋko. Wa idha al-bihaaru fujjirat. Ka mɔɣa kul kara ŋɔ fujjirat, ka di zaasa ka di explode n-tahi n-yooi, ka di zaasa kana ti kpe tab ni, ka dunia deei kom. Luɣ shɛli polo sujjirat, kpɛŋ ŋɔ fujjirat, luɣ shɛli polo sujjirat, ka kulisi din nyɛ kul kara maa zaasa ka di zaa paai buɣim. M mabia, a ni tooi deei ŋɔ maa? Kul kara maa zaa ka buɣim kɔhi li. Naawuni na ti tabila daalikauli dabisili paaya, so o tuma o yɛn tum shɛli, ka ban daa labisi ʒiri niŋ maa ka bɛ bɔri ni dabisili maa ʒiri beni, dini n-ʒiri bala ŋɔ maa, Laysa liwaqa'atiha kaadhiba, din niŋsim maa lahi kani so ŋmali ʒiri n-labisi ʒiri niŋ li. Soli pa nyɛla reality di kana di ni niŋdi maa. Kulisi cheeya ka bɛ zaasa lɛbi kul yindi, mɔɣ yindi, bɛ zaa kpe tab ni nti niŋ zaɣ yindi, ka di kɔŋko ni dini. وإذا القبور بعثرت. Subhanallah. وإذا القبور بعثرت. Bɛ sɔɣi ti maa gbala gbala ŋɔ maa zaasa ka di ŋmanila kamani bɛ ni yi n-zaŋ zahim bee n-chimdi bini ka zaŋ din n-lɛbigiri li maa n-lɛbigiri li para n-lɛbigiri li para ka dama Naawuni chɛ ka tiŋgbani karo buɣi maŋa n-gabi di maŋa n-tuhi ninsal shɛba bɛn daa sɔɣi maa zaasa n-tuhi ba bahina. Bɛ ni bɛ gbunni maa pumpɔŋɔ ka bɛ zaa kpani tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Dindali maa Naawuni na ti tam nandi alikauli maa di kana, yi ni bɔhiri dabisi shɛli maa di paana, ka di kɔŋko. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Dindali maa ka ti zaa sa yɛn baŋ kaman ti ni daa tum shɛli ni ti ni daa bi tum shɛli. Yolchɛm dali m-bala, kɔi Naawuni dabisili la biɛɣu neeya. Alimat nafsun ma qaddamat, a ni daa daŋsi tum tuun viɛ shɛŋa a ni tɛhi di yɛla, tuun biɛ shɛŋa a ni tɛhi di yɛla, ni a ni daa naɣisi shɛli ka bi tum di zaasa a ni tɛhi a ni nya di yɛla. To di zuɣu ti na bi yɛn vuugi ka wuhi taba Naawuni na ti tam lan ni yɛli ti ni, Walladhina aamanu mushfiquuna minha. Ban ti yɛlimaŋli maa, ban malila dabiɛm ni Chiyaama. Bɔ ka bɛ nya ka mali dabiɛm? Shee ti karim taba, ka ti shiri kpaŋsi dabiɛm ni Chiyaama, ka chɛ faani taba, ŋaribu ni taba, zualinsi ni taba, zubu ni taba, ʒiriŋmampa taba, munaafiisi ni taba, ti kum ni taba, tuɣilibu ni taba, daa ŋmabu, banima. Pumpɔŋɔ zaamani ŋɔ bihi pam ni banima bɛ bi lahi tiri bɛ ba ni bɛ manim jilima. Bɛ tiri ma lahibali bia ba ni neer o ni o chani jiŋli ni ka o so yiɣisi hali ka o lɛbi faai o dundoli n-zaŋ latiriki n-gohi o dundoli maa ka o ba kana ka di kiik o. Ka o chanjiri o taba ni kai ni dee ni kai ni kari ni bimbo. Yi ni nyɛri li maa yi ku yɛli maa ni di mali ni kali din kaŋ na bɔn jɛ maa ni kali ni din gbaagi o ni o lahi disturb o jiŋli Naawuni ni sa ti yɛn lectify dunia n baŋ ni lectric bɛla chiyaama ka dunia to di zuɣu ti zaa baŋ chiyaama ka tumdi gulli. Zuɣu so ni bɔhi Chiyaama yɛtɔɣa ni booni, Innaha kaa'inatun, di shiri beni din kani, amaa maa a'dadta laha, din ka a mali shili n-ti li n-guli li ka bɔhiri maa. To di zuɣu ti suhiri ti Duuma Naawuni, Naawuni sɔŋ ti ni ti tooi tum tuun shɛli din yɛn gu ti Chiyaama, din yɛn gu ti ka chɛ di dabiɛm maa dali maa. Din sa yɛn tiligi ti Chiyooma, Naawuni wuhi ti lala tuma maa. Duuma Naawuni ni ti tam lana, o deemi ti jɛma. Ti sarigi shɛli di ni Naawuni mali niŋ ti, ti mi ni tum shɛli niŋ dɛde, Duuma Naawuni chɛ ka di tibigi miizaani. Ti suhiri ti Duuma Naawuni ŋun kam ŋun mali muɣisigu ti ni, ni ban wumdi ti, Naawuni yihim o muɣisigu maa puuni. Ŋun mali gɔgaliga, Duuma Naawuni tim o gom. Ŋun mali Dɔriti zaamani, Naawuni tibimi ti, Naawuni yihimi ti ti lahi polo. Ŋun mali bukaata, Naawuni n-nyɛ ŋun kuri o daba bukaatanim tiri ba. Naawuni kum ka mali sokam bukaata, di ni nyɛ shɛli ti o, din dee nyɛla bukaata suŋ Naawuni ŋun mali ti o, di mi nyɛ zaɣ biɛɣu ŋun taɣim o zaɣ viɛlli. Ti suhiri Naawuni n-tiri ti ni jɛmdi Naawuni Ni jɛma puuni shɛli ŋɔ maa, dini nyɛ nolɔri. Naawuni guli noli ŋɔ maa ti ti. Biisim ŋɔ, Naawuni niŋ ti di soochi. Naawuni baligim li ti zuɣu. Ti lahi nyɛla ban be kokpaɣu dabisa ŋɔ ni ka di ka zaŋ buɣisi bee di ti nyɛla fɔŋ ni fɔŋ n-nyɛ li. Domi a ni nyɛ tamali pumpɔŋɔ di ka zaŋ buɣisi domi Naawuni faam ti bahi. Naawuni faami ti bahi. Ban nyɛ ban tumdi li maa di yi nyɛla yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi Naawuni ŋun sɔŋ m ba ni di maligu. Di mi pala lala ka di kul nyɛla tibidarigibo n-nyɛ li. Ti suhiri ba bɛ zom Naawuni ka chɛ ti taali paŋ ti. Naawuni chɛ bɛ chɛ ti taali paŋ ti. Domin man bi so na bi yɛli ti niŋ ŋɔ zuɣu n-tahi li. Jiŋa ŋɔ ni, ti ka kom ti jiŋli ŋɔ ni. Yi mi ni salo be kpe, bɛ paɣiri kom, di zuɣu zomiya ti kom kuŋa ti jiŋli ŋɔ. Naawuni niŋ n-tiri yiko. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti suhiri Naawuni tiri teebuli ŋɔ lana ni o ma kani. Naawuni zom ti ma maa nambɔɣu. Naawuni malimi o chi o ma. Naawuni na ti tamlana o zaŋ o niŋ vuhim shee. Ti ma so m-bo chinchina ni zaŋ ti kpibisi. Naawuni chaɣ di laara paag o. Naawuni chaɣ di laara paag o. Lala n-nyɛ li niriba deegi ti karim ŋɔ ni bɛ ŋmɛri li pɔhim zuɣu. Radio Savannah ti ma so haʒiya so o deeli n Duuma Naawuni yom o di samli. Naawuni gum o o daa maa ni, dama bibiɛhi mini kana n-ti ku deegi o 4 billion chaŋ hali na ni zuŋɔ na bi di n-nyɛ 4 billion maa. Naawuni na ti tamlana o gum o ni bibiɛhi ni ŋun kam nyɛ daabia Naawuni larigim o, ŋun kam mali o sanaa n-niŋdi biɛlabiɛla Naawuni nabigim li ni a niŋ alibarika niŋ. Lala n-nyɛ li ka Sagani Alhaji Abdulrazak o be sambani ni o ni chaŋ shɛɣu ni shɛli zuɣu maa Naawuni niŋmi o di katari ni ti naa ŋɔ Ninsandani Pisuɣulana n-doma Naawuni tahimi o tooni. Naawuni gum o nam maa ka gu o tiŋgbani maa ti o ka tahi o tooni. NTV dini n-nyɛ Vice President o gba dini m-bala ŋɔ maa o gba bɔri tooni Naawuni tahimi o tooni. Gbangu ti ma so o gba deeli Naawuni malibu daa ti o, Naawuni gum o ni samli so n-daa niŋdi li ka di ti bi viɛli ti o. N Duuma Naawuni ti suhir o, Naawuni labsim o daariziki ti o. O ni doli so shɛli na niŋdi ni o nya li maa, Naawuni barigim lala soli maa ti o. Fila FM ti ma bia n-nyɛ o ka o kuli be ti ni. Ti suhiri Naawuni tiri o, Naawuni tahimi o tooni. Duuma Naawuni di labisi o nyaaŋa, Naawuni malimi o bukaatanima. Ti gba zaasa Naawuni malimi ti yɛla ni ti bukaatanima. Ni lɔri maa di kuli zɔrimi maa, Duuma Naawuni dabisa biɛla din gari ŋɔ maa di bi pɔra. Naawuni chɛ ka ti pahi bɛ nolɔriba di puuni. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Di ku tam ni ti suhi ti. Yɛmɔhi naa, ka tiŋ ka o yirina m-paŋ o maŋa. Ti daalifa kpamba daa ʒiiri kpe ka o kanna, ka bɛ ti zaŋ ba karim bia ʒili ka o kanna. Naawuni di mɔŋ ba di laara. Naawuni guli nam maa ti o. Naawuni chɛ ka o yɛli ka o salo maa ka bɛ wum, amaa Fɔtankɔ daa lee yɛlimi ni bɛ kul so Kanfili ka o bi bɔri ni o wum li. Ti ba, ti daalifa Alhaji Dandawa, Naawuni pahim o zuɣusuŋ ka liri o daashili. Naawuni di chɛ ka o daadua zani soli. O nyɛla ŋun sɔŋdi afanima yɛlibili kam ni o benimi. N Duuma Naawuni na ti tam ni n gum o ti ti, ka gu o dapaliba ka tahi ba tooni. Alhaji Yahaya. Ŋun yi na ʒi kpɛŋ ŋɔ ti zaasa nyɛ kurigimsim ni paai ba. Kurigimsim ni ninkurilim ni bɔri shɛli Naawuni ni mɔŋ ba, di mi ni je shɛli Naawuni gom ba ni dina. Ti yɛn kaani ti kpiimba ti jiŋli ŋɔ ni ban daa zani Afa Jura nyaaŋa kamani Alhaji Yakub Teemili nima, Alhaji Abdurahman Sadari nima bɛ galisiya. Paɣaba daa beni bɛ zaa maa. Bɛ daboniya ni ka ti ti ʒiini ŋɔ maa, bɛ daa di ariziki pam, ka ban daa yihi woligu di puuni, Naawuni chɛ ka di laara paai ba. Naawuni chɛ ka di laara paai ba. Di zuɣu ka ti yɛli maa, ti kuli niŋla biɛlabiɛla ka booni yuya maa biɛlabiɛla chana. Dama m ba bɔdinima, Alhaji Sakatiri Adam Sakatiri nima, bɛ galisiya. Bɛ shɛba na be biɛhigu ni, Naawuni malim biɛhigu maa ti ba. Alhaji Safana, ti suhiri Naawuni tiri o, Naawuni di labisi o nyaaŋa. Naawuni tahim o tooni. O nyɛla injiniya ŋun zaŋ o baŋsim, ŋun zaŋ o daariziki, n-zaŋ o fahim, n-zaŋ o tɛha n-nyɛ ŋun ʒɛya ti ambariya. Naawuni gba sani ti o. Naawuni sani ti o. Naawuni alibarika niŋ o bihi ni, ni o paɣaba ni, ka gu o dundɔŋ ti o. Ambariya mali yɛtɔɣa kootu ni, Naawuni tim li nasara. N doma Naawuni tim li nasara. Naawuni tim li nasara. Bɛ mɔra Moli maa Naawuni di chɛ ka di ku bukaata. Kullama awqadu naaran lilharbi atfaaha Allah. Buɣim kam ka bɛ yi mooi n-juui, Naawuni kpihim buɣim maa. Naawuni di chɛ ka di juui, Naawuni di chɛ ka di taai. Nima Naawuni na ti tabimana o tim ambariya zuɣusuŋ ka ti ba nasara di puuni. Ti ku tam ti daalifanim maa ni alifaafa tanko. Naawuni pahi o alaafee ka kpuhi o nyinyambo dama Naawuni gu o ni vi ka gu o ni chɔɣinsi. N Alfaafa Abdurazak o gba ʒiini ti ʒii ŋɔ ni dama Naawuni na ti tamla m-pahi o alaafee. Naawuni lirim o daashili, o ni zɔri shɛli Naawuni gum o, o ni bɔri shɛli Naawuni di mɔŋ o. Di zaasa kpalim kpaa ŋuni n-nyɛ ti da ti daalifa Afa Saeed ti toondana. Naawuni na ti tamla m-gum o titi ka sɔŋ o ni gbubbu ni al'umma ŋɔ. Naawuni di dihi o vi, Naawuni kpaligim o suhi, Naawuni tim o gom. Amin amin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. والقلب سما نحو السماء مترنما لا.